Merak ko urangnyo lambang urang nan mambanggakan kayo, pangkek, keindahan, kegantengan, kecantikan. Merak tu, Bu, paiak ka rimbo tu, lalu awak sinan. Nyo jolongnyo ikuanyo kan kucuik situ. Ya kan? Ah, lansuang nyo kambang tu. Ado warnanyo merah dibuek Allah, ado ijau. Rancak tu. Ya kan? Tapi lamo-lamo bulu ikuanyo nan rancak tu tangga sadonyo. Kalau lah tangga itu, nyo lansuang mati. Aratinyo, kutiko kito bapangkek, kito bajabatan, jan sombong. Salamo-lamo jabatan, manuruik undang-undang kini, asok duo kali periodenyo. Duo kali periode. Tu kok lai amuah lah urang mamiliah saperiode lai. Kalau lalu awak 5 tahun. Ya kan? Awak bakandak duo kali periode dan itu buliah manuruik undang-undang. Kalau urang lai mamiliah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Musala Baitul Arafah, Nagari Padang Lua, Tigo Koto, Kecamatan Rambatan, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, sanagari Tigo Koto Padang Lua, seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah yang berkesempatan hadir pada malam ini di Musala Baitul Arafah ini. Semoga sehat walafiat. Amin. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Pada malam ini, kata Bapak Ketua Pengurus, pangajian awak halal bihalal. Iko lah halal bihalal nan diperingati sudah rayo haji. Iko tidua sakalok barasian namonyo. Sudah babuku manyalisiak, sudah cakak silek takana. Halal bihalal ini diadakan setelah Hari Raya Idul Fitri. Nah, kalau ambo ubah judulnyo lai ndak baa. Tapi kalau ndak buliah, ambo pai se lai. Kaum muslimin, jadi curito kito malam kini hikmah Idul Adha. A hikmahnyo. Tantu sajo, kalau mancaliak pilem, sia lakonnyo, sia anak mudanya. Iya kan? Jadi, lakon dalam Idul Adha ini yang sangat terkenal di dalam Al-Quran, namanya Nabi Ibrahim. Ya kan? Nabi Ibrahim ini, bapak-bapak, pernah meminta kepada Allah. Ya kan? Apa yang dia minta? Agar diperlihatkan kepadanya bagaimana cara menghidupkan orang mati. Iko kalabiahan Nabi dari awak, Pak. Apak jo ibu salamo salat, alah ado batanyo ka Allah, "Lai ditarimo salat kami, ya Allah?" Ado batanyo? Ha? Indak, cuma awak mandoa sajo kan? "Ya Allah, ambo manusia biaso, ya Allah. Tidak nabi, tidak rasul. Tentu saja banyak amalan kami nan kurang. Labiah-labiah kami ndak baraja maniru-niru se." Iya kan? Kan ado urang baramal ko maniru-niru se, Pak. Ndak pernah baraja. Iya kan? Nyo ndak pandai doh sabana ka baraja, malu lai dek lah gaek. Ah, tu nyo tiru-tiru se urang. Iya kan? Tapi lumayan jo lah dari tidak salat. Ah, cuma kita berdoa, "Ya Allah, terimalah salat kami." Tapi bisa juga, bapak-bapak, kita ketahui sedikit, tando amal awak diterimo tu baa. Dalam salat ada ndak kita baca, "Ihdinas siratal mustaqim"? Ha, lai, "Tunjuki saya jalan yang lurus." Ya kan? Kito baco iko dalam salat, lai awak salat, tapi pai baburu dipaluak anjiang di ateh oto. Ya kan? Ah, kiro-kiro lai diterimo salat awak? Anjiang ko tahu awak najis. Najis besar, bukan najis kecil. Najis berat. Ah, dipaluak di ateh oto dek candunyo baburu. Urang Batak se paniang mancaliak urang awak ko, Pak. Kami urang Batak makan anjiang, tapi ndak ado mamaluak anjiang di ateh oto, cek. Ya kan? Tapi di Rambatan tu ndak ado tu dah. Tampek lain tu. Ya kan? Ha. Dalam salat kita baca, "Ihdinas siratal mustaqim." Tapi pai baburu dipaluak anjiang di ateh oto. Ambo pernah mancaliak di Indaruang, Pak. Urang ko dari pesisir selatan. Ya kan? Oto dari pesisir selatan taruih ka Indaruang ndak ado. Ya kan? Atau diantaan urang jo ojek. Ojek ko namuah lo sampai Indaruang nyo dari Simpang Lubuak Bagaluang. Urang ko lah gaek, "Kama, Pak, Pak?" Ha, ya kan? "Ambo ka pai ka ladang padi," kecek urang, kini namonyo Taman Raya Hutan Bung Hatta. Ado dulu ladang padi namonyo. "Ado oto manambang ka sinan?" "Indak," kecek urang. "Tapi oto ka Solok biasonyo lalu siko, Pak. Tapi ko lah lamo ndak." Akhironyo tabiang runtuah, lah takuruang oto, ndak lalu dari Padang, dari Solok ndak lalu ka Padang. Ado oplet merah, ciek, oplet merah. Ya kan? Ah, ko mungkin ambo stop anu, Pak, ambo tanyo, ko naiak, Pak, ka ateh. Ya kan? Ah, ditolong men-stop di urang oto tu. Lah baranti oto tu. "Naiaklah, Pak," cek. "Ndak jadi, Pak, ko naiak doh." "Baa ko ndak naiak, Pak, oto ndak ado ka sinan doh. Anjiang sajo di dalam," cek. Padahal ndak anjiang sajo dalam oto tu, banyak urang. Nah, ini bapak-bapak, ibu. Ya kan? Ah, kalau urang tu salat, nyo baco ihdinas siratal mustaqim, nyo mamaluak anjiang di ateh oto, sayangnyo ka anjiang tu pado ka anaknyo, ah, kiro-kiro lai diterimo salat. Jadi, ihdinas siratal mustaqim tu kito turuikan jo parangai. Jan batantangan awak jo bacaan awak tu. Ya kan? Ihdinas siratal mustaqim, tunjuak ambo jalan luruih, awak manampuah jalan, di sinan sajo nampak baso salat awak ndak diterimo. Ya kan? Nah. Tapi Nabi Ibrahim nan nyo tanyoan tu apo? "Baa engkau maiduikan urang mati, ya Allah?" Ya kan? Pertanyaannya di dalam Al-Quran ini, kalau Apak Ibu ingin mancaliak beko, Surah Al-Baqarah ayat 260. Ya kan? "Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Berkata Ibrahim kepada Allah, "Ya Allah, tolong liekan ka ambo, arini, kaifa tuhyil mauta, bagaimana caronyo Engkau maiduikan urang mati?" Lai lansuang Allah amuah? Ndak, a kecek Allah. "Qala awalam tu'min?" Apokoh engkau ndak picayo jo ambo? Ya Allah, yang mengangkat aku jadi rasul Engkau, tapi ambo picayo bana. "Qala bala walakin liyatma'inna qalbi." Supayo mantap na ati ambo ko, ya Allah, jan goyang. Ba mangko baitu mintak Nabi Ibrahim, Pak. Kutiko tu pamarentah ndak manunjang agamo doh mah, Pak. Mah ujuang-ujuangnyo Nabi Ibrahim ko dipanggang. Dipanggang dek rajo, Pak. Iya kan? Jadi kalau ado ustad ko nyo sampaian nan bana, berang urang, nyo panggang, ah, biaso se tu nyo. Cuma urang tu se nan ka badoso. Kalau ambo curito anjiang tadi, ado ndak urang siko nan tasingguang? Lai ndak ado dah? Ha, ndak, ndak ado, alhamdulillah. Ya kan? Jadi beragama kita menurut Rasulullah. Nah, itu. Nah, jadi kato Allah, lai nyo kabulkan doa Nabi Ibrahim tu, Ustaz, lai. "Qala fakhudh arba'atan minat thairi fasurhunna ilaika, tsumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, tsumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya." Tangkoklah ampek ikua buruang, dabiah kasadonyo, cancang dagiangnyo. Pacampuan dagiang tu, ha, buruangnyo beda, Pak. Nan partamo ayam jantan, nan kaduo itiak, nan katigo merak, nan kaampek gagak. Ba mangko itu buruangnyo, ah, beko kito tarangan. Jan lalok ndak? Lah didabiah buruang nan ampek macam tadi, ya kan? Ah, kato Allah, latakkan ka ateh bukik, sasudah dagiangnyo tu diaduak, latakkan ka ateh bukik. Sudah tu beko engkau imbau. Ayam, itiak, merak, gagak, ah, imbau ciek-cieknyo. Ah, lah sudahnyo latak ka ateh bukik tu, kan dagiangnyo lah bacampua tu. Ndak tantu lai nan ma nan ayam, nan ma nan itiak. Begitu dipanggil oleh Nabi Ibrahim, daging itu berterbangan. Nyo cari serpihannyo masiang-masiang. Gagak ndak amuah nyo masuak ka itiak tu. Ah, siapa yang menggerakkan itu? Ha, iya kan? Allah. Ah, begitu mudahnya Allah menghidupkan orang mati. Jan kalau ado apak mangali kubua, kiro takali kubua lamo, kalau tulang se nampak tu. Atau mangecek-ngecek, Pak, baa kecek Allah maiduikan urang lamo dek iko ko, ya kan? Ah, tulang se tingga lah. Kalau iyo ado azab kubua tu mamakiak-makiak urang ko, ko ndak ado jak tadi makiak. Ha. Kalau ado apak nan tak picayo azab kubur, maka kufurlah kita kepada Allah. Sabab Nabi sajo mandanga urang diazab dalam kubua tu, Pak, nyo ambiak palapah korma, nyo tambangan. Ya kan? Untuak a tu Rasulullah, urang nan di dalam ko sadang diazab. Baa mangko diazabnyo, inyo baitu buang aia ketek, ya kan? Tagak se, ah, indaknyo, nyo kirai se oratnyo tu. Indaknyo basuah, indaknyo apuih jo patu. Lansuang se sarawanyo nyo lakekan. Itu sajo dosonyo, ya Rasulullah. Iyo, nyo ndak ado mancilok tanah, nyo ndak ado korupsi. Cuma inyo sudah buang aia ketek, ndak nyo cebok. Nah. Jadi sudah utuh burung tu kembali. Kito bahas nan saketek tu lu, dih. Baa mangko ampek buruang, ayam jantan, gagak, merak, itiak. Ini lambang-lambang binatang nan dicontohkan dek Allah, nan tak patuik ditiru parangainyo dek awak. Ya kan? Ambo mulai dari ayam, ya. Ayamnyo ayam jantan, Pak, ndak ayam tino doh. Nah. Ayam jantan ko, Pak, itu di ma sajo, tadi ambo foto, Pak. Lah lamo ambo ndak mancaliak ayam kinantan di laman musala ko tadi. Ayam kinantan tu, ayam jantan putiah salalu bulunyo. Ya kan? Ayam kinantan gombak bauak tapauik di tapi lapau, bukan to rancak nan mamabuak, cilalek pipi nan marisau. Oh, ini kamu. Itu. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, ayam jantan ko pagi-pagi nyo malompek ka ateh paga tu nyo bakukuak. Kukuaknyo tu tagaduah iman ayam batino dinyo. Ku, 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 o, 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 o. Ditambah jo ranggahnyo tinggi merah, susuahnyo di bawah tajam runciang, sisiaknyo kuniang baririk-ririk, bulu rambainyo panjang, suaronyo malambang ninyo ayam jantan. Mancaliaknyo bakukuak, maimbau ayam batino, maumpan jo jaguang tu, ayam batino tagoda tu. Nyo kalau dapek jaguang dari ayam jantan tu, ndak nyo makan doh, Pak. Nyo itu kan. Kok, kak, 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 kak. Kok, kak, kak, kak. Ah, ayam batino lari ka dakeknyo tu, babitu lo sayok, Pak. Kak. Nyo pabini sudah tu. Ya kan? Akhianyo batalua. Alun kan mangadu ka Pak KUA tu. Lai sayang ayam jantan tu ka bininyo ayam tino tu? Lai, Pak. Tapi malakik maram, Bu. Jadi, ibu hati-hatilah jo ayam jantan ko. Kalau lah maram bininyo ayam jantan ko, nyo ndak pulang tu dah lai. Buliah apak tanyo, bia ayam di Galo Gandang, bia ayam di Sawah Tangah, tu samo se parangai tu nyo. Ayam di kampuang ambo di Baso, samo parangai. Ndak nyo caliak-caliak bininyo tu maram doh, jan lai ka maanta baitu, ah, itulah sifat ayam. Cintanyo tu kutiko bininyo kelihatan cantik. Ya kan? Sabab ayam maram, bulu tangga, badan kuruih, hamo banyak, baun batuka. Ndak katuju dinyo, nyo tingga sajo. Abah sobok lah di Simpang Ombilin lakinyo ko. Setelah anaknyo manateh. Ka mandaki kamari ko, dakek jambatan tu. Dah. Lai sehat se Uda? Lah lamo Uda ndak pulang-pulang. Ambo ndak pandandam doh, Da. Anak Uda lah manateh 20 ikua, gagah-gagah sarupo Uda ko kasadonyo. Pulanglah baliak yo, Da. Kito carian anak baduo. Kalau sorang ambo se mancari, indak sempurna balanjo anak awak, bara ka takakehan di ambo. Lai amuah ayam jantan ko pulang baliak? Indak, Pak. Indak namuah doh, Pak. Malah nyo bae bapantun rabab pasisia ka bininyo namo. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai, cek. Atu mangko ayam jantan ko tiok ari rayo nyo panggang dek urang, Pak. Sudah nyo dabiah, nyo panggang. Ah, karajonyo gilo babini. Bini lamo nyo tinggaan, ndak nyo agiah balan. Ah, kini pertanyaannyo, ado ndak urang maniru itu? Urang. Siko kok indak, tampek lain ado. Hah? Ya kan? Ah, itu nan disuruah dabiah dek Allah ka Nabi, ayam jantan ko ado juo saketek jasonyo ka awak. Ah, tu. Kalau pukua 3 nyo lah bakukuak. Manjagoan awak untuak salat sunat tahajud. Ah, kini pertanyaannyo lai, baa mangko bisa ayam ko pukua 3 jago? Inyo sudah salat Isya tu lansuang lalok, Pak, ndak ado badomino doh. Apo lai maelo anjiang sapanjang jalan. Ndak ado doh, Pak. Sudah sumbayang Isya lansuang lalok. Atun Koto Sintak nyo pukua 3 tu. Iko awak bagadang badomino sampai jam 12. Iya kan? Hak bini se lah talanyau tu mah. Labiah-labiah kalau bini mudo. Iya kan? Kalau bini lah gaek, bapak-bapak, kok ka mati ge, awak ndak bahas dinyo lah tu. Iya, mati ge, ndak bahas. Ha. Nan kaduo, merak. Merak ko urangnyo lambang urang nan mambanggakan kayo, pangkek, keindahan, kegantengan, kecantikan. Merak tu, Bu, paiak ka rimbo tu, lalu awak sinan. Nyo jolongnyo ikuanyo kan kucuik situ. Ya kan? Lansuang nyo kambang tu. Ado warnanyo merah dibuek Allah, ado ijau. Rancak tu. Ya kan? Tapi lamo-lamo bulu ikuanyo nan rancak tu tangga sadonyo. Kalau lah tangga itu, nyo lansuang mati. Aratinyo, kutiko kito bapangkek, kito bajabatan, jan sombong. Salamo-lamo jabatan, manuruik undang-undang kini, asok duo kali periodenyo. Duo kali periode. Tu kok lai amuah lah urang mamiliah saperiode lai. Kalau lalu awak 5 tahun. Ya kan? Awak bakandak duo kali periode dan itu buliah manuruik undang-undang. Kalau urang lai mamiliah, ado nan padiah napa? Kutiko urang ko ka nan kaduo, sekdanyo maju, sekdanyo, Pak. Sekdanyo nan maju untuak jadi bupati. Jadi sekda ko nan batandiang jo petahana. Kiro banyak masyarakat mamiliah sekda ko. Kalah bupati ko, Pak, nan saperiode ko. Ya kan? Kalau awak lah kalah, kurang lo iman, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ha. Labiah-labiah awak mantiko lo ka rakyat. Ya kan? Ha, jadi apak-apak kalau ado jadi pejabat, kaum muslimin, kanalah baso kito dari ateh pangguang ka turun pangguang. Kalau di bumi, dari pungguang bumi ka masuak paruik bumi. Kecek apak sagan malaikat jo datuak-datuak ko. Jadi jan kito kutiko bakuaso sarupo merak. Sudah tu itiak leh. Bu, ibu ado ndak nan mamaliaro itiak? Itiak tu caliak dek ibu, asa lapeh dari kandang, muncuangnyo tu ka tanah sataruih mah. Aia karuah, aia janiah, tanah kariang, tanah aponyo itu sajo. Iya kan? Atau lambang urang rakus. Sawah urang, sawah inyo, bini urang, bini inyo, arato urang, arato inyo. Rakus. Nah. Jadi, kaum muslimin, itiak ko nasibnyo dek rakus tu, nasibnyo ko. Lai tahu ibu nasibnyo? Nyo gulai ijo di urang. Iya kan? Nah. Ni ko lah nasib jadinyo. Gagak alo tu, Pak Ustaz, lambang. Gagak tu, Pak, kalau ado taluanyo agak ampek, itu ado talua ko nan kurang gizi mungkin, aponyo. Jadilah manateh nan tigo capek gadangnyo, nan ciek ko ndak kunjuang manggarik. Tu nyo bunuah sajo induaknyo. Makan sajolah diang aja. Ado guno ko dek. Lai sa nanti anaknyo tu nyo cancang di induaknyo, hanyo suruah nan batigo lai mamakan. Iya kan? Bukan burung lain saja yang dia makan. Tu mangko gagak tu sampai kini manangih nyo mintak putiah ndak bisa. Sabab jo ati-atinyo itam. Mangko mambayang ka badannyo, ka kuliknyo itam. Ko ibu-ibu nan bapakaian itam-itam ko antah dari gagak maniru ko antah baa. Lai ndak maniru gagak ko? Mudah-mudahan atinyo putiah sadonyo. Amin. Masuak sarugo sadonyo. Amin. Itunyo lambang buruang-buruang nan ampek tadi. Ini sudah jadi pelajaran bagi Nabi Ibrahim. Aratinyo, ba mangko ndak bacampua dagiang itiak jo dagiang gagak tadi, Ustaz? Iya kan? Kalau dicampua, para jamaah, kaum muslimin, tu samo kanainyo. Allah tu indak bisa mamindah-mindahan urang tu, doso urang tu ka urang lain. Jadi, sia nan babuek itu nan ka kanai. Merak kanai jo kesombongannyo, itiak jo karakusannyo, ayam jantan jo sahwatnyo, ndak elok rancak ayam batino nyo gareseh, nyo gareseh. Iya kan? Ah, buruang gagak baitu pulo. Urang nan suko mambunuah anak, ado urang bunuah anak? Anak nan lah ado, ado dibunuah urang, Bu. Nyo ampeh se ka tembok anak tu. Iya kan? Ha. Kemudian ado nan mambunuah sabalun anak ko lahia. Anak ko lah batangan, lah bakaki, iya kan? Ha. Para jamaah, nyo minum minuman kareh. Iya kan? Kalua anak tu basarapian kaluanyo. Ada manusia yang membunuh anak. Kecek Allah, "Jan cameh engkau baranak." Bab itu, "Nahnu narzuqukum." Ambo nan magiah rasaki. Bu, kalau lah gadang-gadang anak, Bu, anak awak ketek dulu kan yo agak payah awak caro ekonomi maurusnyo kutiko ketek. Kalau lah gadang, tanyolah Pak Gubernur nan lamo, Pak Irwan Prayitno, itu siko bakonyo tu di Pariangan ko, di Tanjuang Limau. Urang siko ayahnyo mah, Pak Irwan Prayitno tu. Ini kan di Tanjuang Limau, di Kecamatan Pariangan. Iya kan? Baranaknyo 11. Tapi penghafal Al-Quran semuanya. Iya kan? Ambo limo anak ambo, Bu, baruntuang ambo nyo lah gadang. Ado nan mangirim pulsa, ado nan manalepon dari tadi. Iya kan? Kan alah jo tu. Ado nan mambalian baju koko, walaupun ndak manyuruah bali, nyo manarimo gaji 13 ceknyo. Ha, nyo balian baju koko cek. Ambo jujuang baju tu. Cubolah anak baduo se nyo anyuik di galodo cek, nyo antak di bendi cek, ma anak lai. Jadi anak ko harus 11. Di nan mudo-mudo ko baranak se lah kalian tadi. Lah gadang anak tu nanti baruntuang. Jan dibunuah. Urang kini ko aneh, Pak. Ka balaki, ka babini nak nio, baranak takuik. Ba mancariannyo beko. Kalau karajo Allah sato awak mamikian, paniang awak dinyo. Jadi nan ka dikarajoan, karajo awak. Nan ma karajo nan disuruah Allah, karajoan itu. Nan ma nan ditagahan Allah, diantian itu. Ah, inilah makna beragama itu. Sami'na wa ata'na. Ya kan? Ah, kecek Allah lai ketika Nabi Ibrahim, "Ya Allah, hati saya telah tenang, ya Allah. Wa'lam, ketahuilah Ibrahim, annallaha azizun hakim." Ambo Allah ko maha perkasa dan maha bijaksana. Nah, sudah tu carito Nabi Ibrahim lai yang terkait dengan Idul Adha. Bapak-bapak, ini kalau kita dengar ya, maka kita suami istri akan ada toleransi, akan ada tenggang rasa. Sabab suami istri ko sajo, niniak kito Katumangguangan, duo parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang. Kan itu mamak awak nan paliang tuo. Sabananyo dari pandapek jo maatur pamarintahan balain urang tu, Pak. Tapi tatapnyo sairiang. Nan ciek daulat rakyat, nan ciek daulat tuangku. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. A kato ni mamak awak nan paliang tuo tu, a kato baliau, suami istri baliau lambangkan di Minangkabau ko, bah. Dilambangkan dengan sebuah pantun, si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua kalau ado, ndak runtuah tabiang. Tabiang kalau ado, indak jatuah aua. Jadi sanda manyandanyo. Ah, Nabi Ibrahim dengan istri beliau seperti ini. Ikolah nan ka kito tiru. Nah. Jadi Nabi Ibrahim tu lah batahun-tahun sudah nikah, Pak. Lah hampir 75 tahun, alun dapek keturunan. Alun dapek keturunan. Baliau kayo, pitih banyak, arato banyak, bakorban tiok ari rayo haji, 100 ikua sapi, 1000 ikua kambiang. Ado Ibrahim di Tigo Koto cak itu? Nah, seluruh dunia ko sampai kini alun ado lai doh, Pak, salain dari Nabi Ibrahim tu. Iya kan? Nah. Tapi kalau urang kayo korban sapi, apo tu, bareknyo 2 ton, ah, tu lah banyak lah. Tapi sikua aja. Iya kan? Sapanjang iduik Nabi Ibrahim tu manjamu urang makan. Nyo kayo, Bu. Jadi jam-jam urang ka makan, nyo duduak di laman tu. Sia nan lalu nyo bawa naiak makan. Tiok ari sampai ka mati. Jadi tamanuang-manuang lah nyo sore, lah sudah mandi sarupo awak baliak di sawah, eh. Tamanuang-manuang nyo. Tapi istrinyo ndak mampadia, nyo dakek-i, "Daim, baa ko tamanuang nah, Daim?" "Apo nan marusuah dek suami ambo kini ko, ah, mangko tamanuang?" "Yo kito alun jo dikaruniai Allah, ambo ndak maupek. Kok dapek ado awak anak laki-laki ciek jadi nabi lo sarupo ambo." Kato Siti Sarah ko, bini lah namonyo Siti Sarah. "Daim, ambo lah gaek lo, ambo lah lamo kropos, eh, menopos. Ndak mungkin ambo baranak doh lai. Tapi ambo caliak urang gaek sehat sarupo Daim ko, babini nyo jo padusi mudo, insya Allah baranak. Tu lah nan ambo caliak, Daim. Dek lah lamo kito manikah ndak dapek anak. Daim rindu nak dapek anak, ambo ndak ka mungkin hamil lai. Ambo tolonglah Daim." "Baa manolongnyo?" kecek Nabi Ibrahim. "Bakorban untuak Daim." "Korban a?" "Korban perasaan. Sabananyo ko padiah, padiahnyo di sini, di sini, di sini." Kalau minum madu, sehat badan. Kalau dimadu dek laki, sakik badan. Itulah perasaan urang padusi, Pak. Lai tarang, Pak. Tunggu jan sembarang babini sajo, Pak. Lah nyo kecek tu, ah, sakik je. Jadi, baa caronyo, kato Nabi Ibrahim, "Ambo carian uda bini ciek lai. Ndak urang lain doh," cek. "Sia?" "Anak angkek awak dulu, si Hajar. Kini nyo gadih rancak, taat baagamo." Ya kan? "Lai ka namuah nyo jo ambo tu," kato Nabi Ibrahim. Ya kan? "Kito cubo dulu," cek. Datanglah Siti Sarah ko ka Mesir. Sabab Hajar ko urang Mesir, inyo lah gadang, inyo pindah lai. Ndak jo Nabi Ibrahim nyo lai doh. Ya kan? Nyo lamarlah dek Siti Hajar ko. Eh, dek Siti Sarah ko, Siti Hajir, untuak istri suaminyo nan kaduo. Ini luar biasa ini, Bu. Ndak ado tajadi di Galo Gandang tu. Dek ko. Ndak ado. Nah, baranak Siti Hajir ko satahun sudah tu. Nyo duo mah, Hajar, Hajir, Hajir yo jo, namonyo Hajar yo jo. Aba sampailah dek Nabi Ibrahim ka istri tuo ko. "Lah lahia anak awak, Diak." "Alhamdulillah, Daim." Tapi aia matonyo manetes, suaronyo taisak. "Dek, ya Allah, lah ka tambah sayang uda den jo bini baru ko. Walaupun ambo nan mancarian, ya Allah, tapi inyo baranak jo itu. Tu paratiannyo ka bini mudonyo nan bisa maagiah anak ko. Baa nasib ambo lai, ya Allah. Jadi memang ndak sanang jo dimadu tu doh, Pak. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, mancaliak Siti Sarah ibo ati tadi, Allah Maha Tahu. Ibrahim, bawa bini baru engkau tu pindah, ndak buliah tingga di Palestina lai. Ibo ati istri engkau nan tuo. Kama ambo bawa pindah, ya Allah? Jauah-jauah. Kama tu? Ndak, namo nagari tu alun ado kutiko tu. Urang saketek-saketek sinan baru bagadompok-dompok tu. Iya kan? Manangihlah Siti Hajir tibo sinan. Tangih tu Bakkah. Akhirnya diabadikan jadi namo nagari Makkah. Makkah nan rami, nan manjulang, hotel, musajik nan rancak, dikunjuangi urang, ndak pernah lah langang. Ah, ka sinan dilatakan dulu. Alun ado urang. Sapakan suami tu maunyikan istrinyo nan baranak ketek ko sinannyo. Nabi Ibrahim disuruah ka Palestina baliak untuak badakwah. Ya kan? Nabi Ibrahim ko manangih mah. Diimbau dek bininyo, ndak mancaliak doh, ndak mancaliak. Jalannyo taruih. Daim, Daim. Ndak mancaliak. Ya kan? Ah, tu batanyo bininyo ko lai, barunyo tatagak. Daim pai ka Palestina dek rindu jo kakak atau pai badakwah? Pai badakwah, kato Nabi Ibrahim. Kalau begitu, saya memahami profesi suami saya sebagai rasul. Saya sebagai ibu rumah tangga, salamo nangkodoh pai, jurumudi ka mambawa kapa. Walaupun makanan tidak sempurna ditinggalkan di sini, berapapun kakanda di sana berdakwah, saya sabar menerima. Itulah mental seorang istri yang bernama Hajir. Kalau urang Galo Gandang, bininyo lah nyo kaduan ka pangadilan agamo. 11 tahun ndak caliak-caliak dek laki, awak bini baru. Ya kan? Ha, kan banyak nan ka ditiru Nabi Ibrahim tu, Pak. Kalau Ibrahim nan kini di rumah bini baru, rasonyo puta-puta, Pak. Nan lamo ndak nyo caliak lai. Ha, ko bini baru nan tingga. Ya kan? 11 tahun dari bayi anak ko lah 11 tahun. Baru Nabi Ibrahim pulang. Ya kan? Ah, kenapa Siti Hajir bisa co itu? Dia hanya memakai suaminyo tu, inyo mamakainyo. Nan punyo suaminyo tu Allah. Jadi dalam hidup, kalau kita mengatakan apa yang kita pakai ini milik Allah, awak ndak ka stres doh apabilo diambiak Allah. Tapi kalau awak punyo kecek awak, bisa paniang awak dinyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan. Baisuak diuji anak ko dek Nabi Ibrahim. Nan manyuruah uji Allah. Ruponyo katigo-tigonyo urang ko lulus. Apo ujiannyo? Untuak korban tahun itu, anak nan saumua 11 tahun nan ka diarokan jadi nabi tu, itu nan disuruah dabiah. Ah, samalam diparintah Allah nyo aniang sajo, sabab parintah ko dalam mimpi. Samalam lai dianiang jo, malam nan katigo dipaiyoan jo urang rumah lai. Nabi Ibrahim lah tahu tu, Pak. Baso nan manyuruah ko Allah. Ya kan? Di dalam hatinyo lah mangeceknyo. Oh, si Ismail nan ambo arokan lai untuak jadi nabi ko, nan punyo ndak ambo doh. Allah. Lah tabayang dinyo itu tu. Cuma dek nyo babini, nyo paiyoan ka bininyo. Jadi, kalau ada problem di rumah tangga, Pak, dipaiyoan jo urang rumah, sabab nyo mitra awak. Ya kan? Mencarikan jalan kalua untuk awak. Kalau manih dilulua surang, paik diluahan surang, urang rumah alun tahu. Dia ndak bisa mempertimbangkan. Ajir, ambo ka mangecek, yo, kecek Nabi Ibrahim. A nan ka Uda kecekan? Ambo lah bamimpi tigo malam, ka baturuik-turuik sajo mimpinyo, suruah dabiah anak awak ko dek Allah. Baa manuruik pandapek Adinda? Siti Hajir ko sabananyo imannyo tebal ko. A tandonyo tebal, luko-luko tumiknyo lari-lari dari Safa ka Marwah mancari aia. Aia ndak basuo doh. Jadi wanita yang bernama Hajir tu rancak ditiru. Sabar, tabah, tawakal. Dek nyo mancaliak balari-lari, tumiknyo lah badarah, Allah magiah tahu ka inyo lai. Walaupun balari engkau taruih, kalau ambo ndak magiah rasaki, ndak ka dapek doh. Cuma lari tu usaho engkau. Dek usaho lah maksimal, kini ambo agiah lai. Kironyo aia nan dicari tu di bawah tumik anak. Anak ketek ko kalau lalok kan kakinyo tangkek, ndak luruih sarupo awak tu. Tangkek-angkek tu. Ha, satiok kakinyo tangkek, mangaricik aia di bawah tumik. Ha, digali dek Siti Hajir. Keluarlah mata air yang berserakan besar, karano arok, zam-zam, zam-zam, zam-zam. Sampai kini ndak kariang-kariang. Minuman sia? Minuman umat Islam sedunia. Sudah diminum sapueh-pueh, dapek lo 5 liter dibawa pulang. Awak kalau pai umrah, pai haji, kan diagiah aia 5 liter. Apo kato Siti Hajir mauji lakinyo ko? Nabi Ibrahim lah tahu tu mah, bahaso anak ko milik Allah. Pia kecek bininyo. Digerakkan lo dek Allah lidah bininyo ko. Mungkin mimpi tu bungo lalok dah. Kacimpuang pamenan mandi. Iya kan? Udah acuahan salah dulu. Ha. Supayo ati istri ko ndak tasingguang lo, didanga lo dek Nabi Ibrahim. Tapi lalok malam beko baulang jo mimpi tu baliak. Iya kan? Disampaikan ka anak lai. Yo, hati-hati salah udah manyampaian yo. Anak awak umua 11 tahun baru, kok malawan nyo beko aja. Takana dek Nabi Ibrahim, doanyo mintak anak ko dulu, ndak anak jadi bupati doh. Ndak anak jadi anggota DPR, ndak anak jadi dokter, ndak anak jadi urang kayo doh. Mintaknyo sederhana, "Rabbi habli minas salihin." Lansuang dijawab dek Allah, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Diberi kabar, diberi gembira dia dengan anak yang penyantun. Jadi, dek Allah lah magiah tahu, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Nabi Ibrahim berkesimpulan, "Ambo carilah kato-kato baa anak ko jan ibo atinyo." "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. Buah hati limpo bakuruang nak, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Guno cubadak ayah ladangkan ka ganti baladang lado, gunonyo anak ayah gadangkan ka pambantu ayah kok tuo. Tapi ndak dapek sarempang padi nak, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Situmbuak jo batu sangka, pitalah jo bungo tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Nak, ayah disuruah mandabiah engkau, nak, untuak korban tahun kini. Bagaimana pendapatmu, nak? Anni azbahuka fanzur maza tara. Ismail ini juga sudah tahu bahaso inyo milik Allah. Mangkonyo ndak ragu manjawab tu. Ah, katonyo, qala, "Ya abati if'al," ayah, karajokanlah. "Ma tu'mar," sesuai jo "satajiduni," ayah akan melihat saya, ayah akan mendapati saya, insya Allah minas sabirin. Saya akan sabar menerima ini, ayah. Jadi, sabar inilah puncak ketaatan kepada, akibatnyo, dek tigo urang ko saba. Akibatnyo. Ha, kito baco ayat ko taruih. Yah. Ampek nan ambo mintak ka ayah sabalun pisau lakek, yah. Ah, tu nak, kabek kaki ambo jo tangan ambo arek-arek. Sensiangan langan baju ayah ka ateh, baju ayah putiah. Kanai darah beko ibo ati amak. Katigo asah pisau tajam-tajam supayo tabuang darah lihia ambo capek putuih. Nan kaampek tutuik muko ambo jo daun kayu, Yah, supayo jan nampak di Ayah wajah ambo kutiko mandabiah. Kalau nampak di Ayah, ragu Ayah mandabiah, badoso Ayah. Ya kan? Falamma aslama, maka tatkala keduanya aslama, karano baduo urang tu, ya kan? Keduanya sudah berserah diri, wa tallahu lil jabin, lah dikalangan batu ka kuduaknyo tu. Ganggang sapadi pisau tu ka tibo di lihia, ado lo urang awak manyabuik ciek lai, sangin lai. Ambo ndak tahu ukuran nan sangin ko sampai kini. Ketika pisau ka lakek di lihia tu, wa nadainahu ayya Ibrahim. Kami berseru kepada Ibrahim. A kecek Nabi, kecek Allah ka Nabi Ibrahim, "Wa nadainahu ayya Ibrahim." Kami berseru kepada Ibrahim. Seruannya apa? "Qad saddaqtar ru'ya." Sungguh engkau, sungguh, sungguh tu ndak ragu lai. Sungguh engkau, Ibrahim, membenarkan perintahku yang ada di dalam mimpi. "Inna kadzalika najzil muhsinin." Sesungguhnya engkau dibalasi orang yang baik ini. Apa balasannya? "Inna haza lahuwal balaul mubin." Ah, Nabi Ibrahim lah tahu sinan, Pak. Kok iyo na didabiah anak ko, sia nan ka makan dagiangnyo? Kalau kambiang jo jawi, itulah jaleh mah. A dagiang urang ko sia nan ka mamakan? Itulah nyo tangkok sinyal tu dek Nabi Ibrahim. Bahaso iko, anyo ujian. Ah, menangkap sinyal itu kita yang perlu. Ya kan? Itu yang perlu. Ah, itulah sepenggal kisah yang tepat kita baca di Idul Adha. Kalau ado nan salah, bapak-bapak, nan tak pantas ambo kecekan manuruik apak jo ibu, ambo minta maaf. Mudah-mudahan bia di rantau, bia di kampuang, kito saiyo sakato mamajukan, kecek urang kini, kalau basinergi urang rantau jo urang kampuang, ndak ado nan barek nan tak ka ringan. Ndak ado nan jauah nan tak ka dakek. Kalau urang rantau ndak lupo di kampuang, ka langik tabanglah bangau, rawoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Kalau seperti itu kita semua, yang di kampung seia sekata dengan yang di rantau, apo sajo nan ka kito lakukan pasti diringankan dek Allah. Amin. Mudah-mudahan itu andaknyo. Amin. Sasudah tu, ibu-ibu, apak-apak, ndak ado salah. Nan lalok-lalok ayam ko lah ambo maafkan. Nyo kan ndak sabana lalok doh. Kalau sabana lalok tu nyo bawa banta tadi. Jadi, sambia mangalai kaji ko tadanga jo. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kito basamo. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.